Party long live! Tipraland swnamnai! Maisa choba khlainai! Tini tei alka bono yakai chini dol phaina chwng lamsogo! Motha yakai IPFT phaina chwng lamsogo! Party o tei waisa kiphilwi phainani bagwi chwng norokno welcome janago ebong norokni thani chwng kha kaham yapharo. Bwskango chwng joto miliwino samung tangnani bagwi chini full leader bwskangni 17 tarikho chini MCC conference chwng khlainani thangwi tongo. MCC conference o chini full body, full party ni structure, agami dino teibo discipline ni bisingo discipline ebong hamjakmani bisingo teibo hamjakmang twiwi o party chini Sir NC Debbarmani kaisa imang tongo. Sir NC Debbarmani kaisa imang tongo. Boni a imangno chwng mwkthang khlainani thangtani o chwng joto kwbwi tei kwtharni bising twi khlaiwi ang yak jor khlai kwbanani muchungo lai thangnai lai thangjani jorao chini bisingo chini sakao kwbangma bui tini allegation tisaka. Chini sakao kwbangma yasi kokkha, ebong chini durbolotani karonwi chini leader rok koyekjon kubun party o thangmani karonwi kubun party rok dushman rok tini chwngno sujok mankha. Dushman rok chwngno sujok mankha. O nogo tongo, o nokni samung tangnai, o nokni leader wngnai rok kubun jagao thangmani bagwi kubun party rok sujok mankha chwngno kok sanani bagwi. Agami dinni jara chini tabuk present leader tongnai rokni thani ang koboknai. Kebo chini lai thangnani jorao chwng jebabe chwng bibranto wngkha, je lai thangnani jorao chwng jebabe duka rijakkha, lai thangnani jorao chwngno je lachimung rijakkha, lai thangnani jorao chwngno je opoman rijakkha, agami dino aboni opoman, aboni dur, aboni opoman no haino hai tei waisa Tipra hao kiphilwi tobonani tobonai, ei Tipra hao kiphilwi tobonani thangtani bo chwng norokni thani bo jottoni thani bo yak jor khlai kwbanani muchungo. Oro tongthoknani bagwi ya. Oro neta kotor chanani bagwi ya. Oro chwng sakno proud wngnani bagwi ya. Kwbangma tabuk bo jora yakarwi thangnai rok borok realize khlai ma tongo. Kwbangma yakarwi thangnai rok tabuk bo realize khlai ma tongo. Chwng IPFT tei waisa kiphilwi phainai chwngno yachak di. Chwng tei waisa IPFT ni bagwi samung tangnai chwngno yachak di. Chwng jotono welcome khlaio. Norok nai nai di, tini ni simi oroni hoite program ni simi, khwnanani simi no sara Tripura o IPFT tei waisa kotor kotor joining program abo change wngnani bwkhago thangwi tongo. Keboni himmat kwrwi IPFT ni o Tripura hao jotokhon porjonto ADC amchaino NC Debbarmani imangno mwkthang khlaiya sak porjonto keboni himmat kwrwi, keboni baper sompoti ya abo IPFT party. Keboni baper sompoti ya IPFT party. NC Debbarmani imang, NC Debbarma saka tongwi, chini borok gwnang chini bai Jayanti Debbarma sai thangkha. Bani poribarni borok sai thangkha.